Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita akan teruskan siri pengajian kita Balaghatul Quran. Dan kita masih bicara tentang al-hasfu wal-dhikru, cabang daripada ilmu ma'ani. Hanya saja apa yang kita nak bicarakan ni saya tak tahu pasti dalam Al-Quran, maksud saya dalam rosam Al-Quran kaidahnya seperti itu, tetapi saya tak tahu pasti rosam dalam Al-Quran, kerana kaidah balawah ini diasaskan atau berpandukan berdasarkan rosam Utsmani yang asli, rosam Utsmani yang asli. Dan tidak mustahil mungkin ada dalam Al-Quran yang walaupun disebut rosam Utsmani penulisan ayat tertentu tidak menepati 100% rosam Utsmani. Mungkin perbezaan itu dianggap kecil sehingga tidak diperhatikan. Sungguh pun begitu, perbezaan yang kecil itu sebenarnya mempunyai makna dan mesej yang berbeza yang dah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya. Apa yang saya maksudkan yakni apa yang nak kita pelajari hari ini dan juga contoh-contoh selepasnya nanti. Kaidah berikut yakni al-hasfu yuqallilu zaman al-hadathi, al-hadfu yuqallilu zaman al-hadathi atau iqtita'al fi'li, iqtita'al fi'li. Ini kaidah. Al-hadfu yuqallilu zaman al-hadath atau al-hadfu yuqallilu iqtita'al fi'li. Maksud kaidah ini, al-hadfu yakni menghadaf huruf. Sebab selama ini pun kita bicara tentang hadful harfi, yakni yuqallilu zaman al-hadath, menunjukkan sedikit masa berlakunya sesuatu perbuatan, menunjukkan sedikit atau kurang masa berlakunya perbuatan. Atau iqtita'al fi'li, menghazaf huruf, menunjukkan iqtita'al fi'li, terputus. Al-fi'lu, perbuatan, tidak bersambung, tidak terputus, sebaliknya terputus. Artinya
apabila sesuatu huruf itu dihazaf dalam satu kalimat, sementara dalam kalimat lain huruf yang sama diisbatkan, tentulah maksudnya berbeza. Kalimat yang ada hurufnya, yang sabanya ada hurufnya dibuang, menunjukkan taqlilu zamanil hudus atau zamanil hadas, merupakan masa berlakunya kurang, masa berlakunya kurang berbanding bila huruf yang sama diisbatkan. Mari kita lihat sebagai contoh, umpamanya kalimah bismi, bi, ba, ismun dan Allah. Ba, ismun dan Allah. Bismillah, asalnya ba, kemudian ismun, kemudian Allah, jadi satu bismillah. Dengan bismi rabbika, bismi rabbika, itu ada ba, ada ismun juga, dan ada rabbika. Dalam kalimah bismillah ada huruf yang dibuang. Apa dia? Alif. Sementara alif ismun ini dalam ayat bismi rabbika dikekalkan. Dikekalkan. Nampak ayat bismi? Itulah yang maksudnya. Penulisannya kan berbeza antara bismillah dengan bismi rabbika. Bacanya sama sahaja. Inna hadfa ba'dil hurufi min ba'dil kalimatil qur'aniyah yuhi bima'anin muta'addidah. Sesungguhnya menghazaf sebagian huruf dari sebagian kalimat-kalimat Al-Quran memberikan makna yang bermacam-macam, berbeza-beza. Hasbas siyaqil Qur'ani, ya mengikut struktur ayat Quran itu sendiri. Li'annal hadfa yuqallilu zaman al-hadath, karena menghazaf sesuatu huruf itu akan menunjukkan kurangnya masa berlaku. Masa menulis pun tentu kurang lah. Dan ini dikira. Jadi belajar bahasa kan, jamaah menulis bismillah tanpa alif dengan bismi rabbika ada alif. Saya yakin masa yang kita perlukan untuk menulis mesti tidak sama. Walaupun masa mengucapkan lebih kurang sama. Mana yang lebih pantas, mana yang lebih cepat? Ada atau tanpa alif? Tanpa alif. Sudah pastilah tu. Lidha fa innahu yumkinu ayuhya bisur'ah. Dihadzafnya alif memberikan maksud sur'ah, pantas, cepat, kurang masanya. Kurang masanya. Apa dimaksudkan kurang masanya? Mari kita lihat. Kalimah bismil, ba, hamzah, ba, alif, apa yang namanya, hamzah, sin dan mim. Asalnya dalam bismillah, hamzah wasalnya dihadzaf. Itu bukan alif ya, sebenarnya hamzah wasal. Sementara dalam bismi rabbika, hamzah wasalnya dikekalkan. Waradat kalimatu bismi, di dalam Al-Quran kalimah bismi yang ditulis tanpa hamzah wasal. Dalam Al-Quran kalimah bismi yang ditulis tanpa hamzah wasal, yakni hanya ba, sin, mim,
diulang-ulang sebanyak 3 kali. Diulang sebanyak 3 kali sahaja. 3 kali itu, pertama di dalam surah Al-Fatihah ayat yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama. Kedua, di dalam surah Hud ayat 41. Apa bunyinya dalam surah Fatihah yang pertama? Tak payah tengoklah, dah hafiz. Jadi itu dah hafiz. Sekarang Hud 41. Tengok pun boleh, tidak pun boleh. Kalau dah hafiz tak apalah. Kalau baru ha, tengok. Ayatnya surah Hud 41. Bismillahi majriha wa mursaha. Itu yang saya maksudkan. Bismillahi majriha wa mursaha. Itu yang kedua. Yang ketiga, dalam surah An-Naml ayat 30. Dalam surah An-Naml ayat 30. Surah Semut. Macam mana ayatnya? Rekodkan, tulis, catat. Tengok sekali, esok dah lupa. Tulis. Di dalam surah An-Naml ayat 30. Cepat sikit. Cepat. Dah lambat-lambat. Macam mana ayatnya? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. 3 kali ini sahaja. Jamaah jangan tanya, habis setiap bismillah dalam awal ayat tu kira satu tadilah. Itu bukan ayat sebagai ayat Al-Quran. Bismillah dalam permulaan surah tidak termasuk ayat surah tersebut. Hanya 3 kali ini sahaja kalimah bismillah. Bismi maksud saya yang penulisannya tanpa yang tulisannya dengan menghadzafkan hamzah wasal. Semuanya tengok dirangkai dengan kalimah Allah, lafzul jalalah. Bismillah, bismillah, bismillah. Dirangkaikan dengan lafzul jalalah. Al-Ismul A'zam. Sementara kalimah bismi yang ditulis dengan mengisbatkan hamzah wasal, jadi tulisannya yang kedua itulah ba, hamzah, sin, mim. Bismi, ada hamzahnya. Di dalam Al-Quran, yakni diulang-ulang sebanyak 4 kali. Karena tak banyak, jadi saya sebutkan sebelum saya jelaskan nanti apa rahsianya. Ini ilmu ma'ani. Diulang sebanyak 4 kali, yang ditulis dengan menyebut, mengisbatkan hamzah wasal. Yang pertama, yakni dalam surah Al-Waqi'ah ayat 74. Tengok macam mana tulisan dia. Seelok-eloknya ayatnya ditulis. Sehingga mudah dipelajari, mudah diulang kaji, mudah diwariskan ilmu kepada cucu-cucu. Kalau hanya dengar, mustahil dapat diwariskan pada cucu. Sehingga daripada cucu, nanti cucu tak perlu belajar, tak perlu datang. Karena yang itu dah tahu.
Dalam surah Al-Waqi'ah ayat 74, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih bismi rabbika. Hamzah wasalnya ditulis bismi, bismi. Ba hamzah sin mim rabbika. Bismi rabbikal azim. Satu, ya. Kemudian masih dalam surah Al-Waqi'ah yang kedua, ayat yang terakhir. Ayat yang terakhir, yakni ayat yang ke-96. Fasabbih bismi rabbikal azim. Sama bunyinya. Inna hadza lahu haqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Bismi, bismi, bismi. Yang ketiga, di dalam surah Al-Haqqah. Al-Haqqah ayat 52. Ayat 52. Ayatnya berbunyi sama dengan tadi. Wa innahu lahaqqul yaqini fasabbih bismi rabbikal azim. Sesungguhnya dia sungguh adalah haqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Bismi, bismi, ba hamzah sin mim. Bismi rabbika. Hamzahnya ditulis, hamzahnya diisbatkan, hamzahnya dizikrunkan. Itu yang ketiga. Tiga-tiga ayat ni bunyinya sama, hanya berada di tempat yang berbeza. Fasabbih bismi rabbikal azim, fasabbih bismi rabbikal azim, fasabbih bismi rabbikal azim. Waqi'ah 74, Waqi'ah 94, Waqi'ah 96 dan Haqqah 53. Yang terakhir, yang keempat, dalam surah Al-Alaq. Yang keempat dalam surah Al-Alaq, ayat yang pertama. Surah Al-Alaq ayat yang pertama. Wahyu pertama. Kali pertama Jibril turun. So Nabi belum ada pengalaman menerima wahyu. Sebab itu keadaannya, suasana dia, kesannya luar biasa pada diri Nabi. Belum ada pengalaman sebenarnya. Inilah kali pertama Nabi dapat wahyu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bismi rabbika. Ba hamzah sin mim. 4 tempat sahaja. 4 ayat sahaja. Kalimah bismi ditulis dengan hamzah, wasalnya dikekalkan. Perbezaannya cukup ketara. Tadi hamzah wasal dihadzafkan kerana disambungkan atau diidhafahkan dengan lafzul jalalah. Bismillah, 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 3 huruf, 3 kali. Sekarang ismi diidhafahkan dengan kalimah Rabb. Bismi rabbika, bismi rabbika, bismi rabbika, bismi rabbika. Lain kan? Semuanya dikaitkan dengan Rabb, Rabb, Rabb. Yang tadi dengan Allah, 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 Allah. Lain. Allah dengan Rabb beza. Baik. Lalu apa maksudnya? Berdasarkan kaidah yang diberikan tadi, bahwa hadful alif
dalam kalimah bismillah, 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 yang 3 kali itulah, yuhi bi annahu yajibu alaina bi sur'atil wusul ila Allah ta'ala bi asra'il wasail. Memberikan isyarat, memberikan mesej kepada kita bahawa wajib atas kita segera, sur'ah, jangan terlalu memerlukan masa yang panjang dan lama untuk wusul ilallah. Wusul maknanya sampai kepada Allah. Untuk wusul kepada Allah, jangan memerlukan masa yang lama, segera. Bi asra'il wasail, tentulah dengan wasilah-wasilah yang pantas, yang cepat. Berbeza dengan kalimah bismi rabbika. Bismi rabbika, bismi rabbika. Bismi rabbika ditulis dengan apa tadi? Hamzahnya dikekalkan, disebutkan, sehingga penulisannya pun panjang. Nak menulis perlu masa yang panjang, lama lah. Walaupun satu ada bezanya, mesti ada bezanya. Tulisannya pun lebih panjang. Karena apa? Karena kalimah bismi yang diidhafahkan kepada Rabb tadi 4 kali, bismi rabbika, bismi rabbika, yakni ja'at biqasdit tasbih. Ayat-ayat itu yakni bertujuan untuk suruh kita bertasbih, memuji Allah Subhanahu wa taala. Kerana tujuannya, misi yang disampaikan kita memuji Allah, dan memuji Allah umurun yahtaju ila tafakkur wa tadabbur wa tamahul. Apa itu? Memuji Allah, menyucikan Allah, mengkagumi Allah, mengagungkan Allah, memerlukan kita berfikir panjang, tafakur, tadabbur, kita bertadabbur, dan tamahul, kita perlu mana tamahul? Famahilhum amhilhum ruwaida. Kan tangguh, tidak boleh on the spot. Tangguh maknanya perlukan masa yang lama. Baik. Mungkin masih belum faham, tidak mengapa. Dibuangnya huruf hamzah yang dikaitkan dengan lafzul jalalah memberikan mesej, memberikan pengajaran, isyarah bahawa hendaklah kita ni segera, jangan memerlukan masa yang panjang. Luqallil, kurangi masa. Jangan terlalu perlu masa yang lama untuk wusul kepada Allah. Wusul maknanya sampai pada Allah ni tidak boleh lama-lama, tak boleh lambat-lambat. Sebab itu bila kita bicara tentang Allah, sifatnya, zatnya Allah, iman kedepankan. Jangan fikir yang dikedepankan. Betul? Katalah Allah berfirman umpamanya, di surga nanti akan hidup kekal, tak ada mati. Di akhirat pun akan hidup kekal, tak ada mati. Setiap kali kulitnya melecur akan itu firman Tuhan. Jangan terlalu makan masa yang lama untuk meyakini. Yakini sahaja. Bila yakin amantu billah, sudah cepat. Tapi kalau kita fikir, kejap. Kulit melecur, lama. Ini bukan kerja fikir.
Ada ucapan salafus salih, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatih. Berfikirlah kamu tentang ciptaan Allah, jangan kamu berfikir tentang zat Allah. Memang Allah, kalimah Allah, zatnya, sifatnya tidak perlu difikir semua, perlu lebih diyakini. Imam Malik ketika ditanya, ya Syekh, kaifal istiwa, bagaimana Allah menyatakan Allahu alal arsy istawa, Allah itu beristiwa di atas aras. Kan itu kaitan dengan Allah. Istiwa itu kaitan dengan Allah, bukan kaitannya dengan Rabb. Tak. Kan Allahu ya ala arsy istawa. Allah alal arsy atau ala istawa. Imam Malik kata apa dia? Al-istiwa'u ma'lum. Istiwa itu adalah sesuatu yang telah diketahui kerana Quran cerita. Wal kaifiyatu majhul. Cara bagaimana istiwanya sesuatu yang majhul. Ya, kerana itu dikaitkan dengan Allah. Wal imanu wajib. Beriman kepadanya wajib bahwa Allah itu istiwa. Was su'alu anhu haram. Dan mempertanyakan bagaimana tidak boleh. Akhirnya untuk meyakini Allah ala arsy istawa cepat, sebab dia tidak gunakan akal. Allah mahu macam tu, apa yang berkaitan dengan Allah cepat. Kerana kita disuruh menggunakan iman. Berbeza dengan Rabb. Rabb itu rububiyah. Contoh, bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena kita nak memuji Allah, ya perlu masa untuk mengetahui sifat terpujinya Allah. Karena kita nak mengagungkan Allah, perlu masa untuk mengetahui kebesaran dan keagungan Allah. Melalui apa? Ciptaannya. Kaji, perhati, betul-betul pelajari sungguh-sungguh ciptaan Allah yang besar dan yang kecil, hingga kita faham benar rahsia di sebaliknya. Bila dah faham benar, nampak benar rahsia di sebaliknya, baru nanti kita dengan ikhlas mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanak. Pertanyaannya, orang yang ikhlas membaca Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanak, perlu berapa lama untuk mengucapkan itu? Sebelum mengucapkan. Tapi sarannya ucapan ikhlaslah, bukan dihafal. Wahai Tuhan, sungguh Engkau tidak cipta ini sia-sia ya. Berapa lama masa yang diperlukan oleh kita untuk mengetahui bahawa ciptaan Allah tidak ada yang sia-sia? Sangat lama. Anda mungkin hingga peringkat 3 kali PhD. Jadi kalau kita hanya tengok pokok Rabbana ma khalaqta, itu belum ikhlas. Kita belum nampak ke manfaat, kita belum nampak. Hanya kita takut berdosa bila kata ia tidak bermanfaat, kan begitu. Anda tahu apa manfaat di sebalik ciptaan Tuhan kemarau panjang? Adakah ada manfaatnya? Ada kebaikan dia. Apa kebaikannya? Wallahu alam, tapi saya yakin ada kebaikannya. Kenapa anda yakin ada kebaikan di sebalik kemarau panjang, walhal banyak binatang yang mati, orang kebuluran? Yalah, memanglah Allah yang ni mesti ada kebaikan dia. Kalau anda tak percaya, anda dosa. Kan paling-paling hanya setakat itu kita menjawab. Sebab itu perlu, untuk tasbih perlu masa yang panjang, untuk memberikan nilai arti, memberikan nilai pada arti dan makna subhanallah yang kita ucap. Ya, mestilah faham benar
ciptaan Allah. Sebab itu yang ditambah itu dengan alif lama sikit, sebab tasbih perlu masa. Untuk Allah tidak. Sebab itu bila kita nak berdoa kepada Allah, ya sudah, tidak bayangkan, tak payah bayangkan Allah tu bagaimana. Setiap sepertiga malam yang terakhir, tiap malam Allah turun ke langit dunia. Macam mana turunnya? Ya sudahlah, dipercayai saja. Sudah, tak payah. Kejap, aku nak doa agak-agak di mana turunnya. Langit sana kan langit. Apalah bendanya. Anda tidak perlu disibukkan itu. Anda perlu yakin. Cepat. Solat demikian juga. Berbeza dengan bila kita disuruh tasbih. Kalau Allah suruh tasbih, sabbih bismi rabbikal azim. Ya, tasbih perlu tafakkur. Tasbih perlu tadabbur. Tasbih perlu masa untuk kita jujur dalam bertasbih. Saya telah menjelaskan, tapi di tempat lain, kesilapan yang sudah turun-temurun dan diwariskan, kesilapan yang dah turun-temurun dan selalu diwariskan pada generasi berikutnya, yakni bab zikir umpamanya, bab doa umpamanya. Saya pernah kata begini, ada istilah Melayu, bahasa kita lah, yang sebetulnya tanpa kita sedari membuat kita semakin tidak faham tentang agama kita. Ada istilah Melayu yang dah kita budayakan, yang sebenarnya membuat kita semakin tak faham tentang hakikat ajaran agama. Istilah-istilah itu contohnya membaca doa, membaca khutbah. Siapa nanti yang baca khutbah? Siapa nanti yang baca doa? Tahukah kita istilah itu tak membuat kita faham pada agama? Agama suruh berdoalah, bukan bacalah doa. Akhirnya tengok ramai orang yang hanya membaca doa. Khotib-khotib di masjid kebanyakannya membaca khutbah, bukan berkhutbah. Termasuk kita belum berzikir, baru membaca kalimat zikir. Beza antara berzikir dengan membaca kalimat, jauh bezanya antara bumi dan langit. Membaca kalimat zikir dengan berzikir sama sekali tidak sama. Kerana kita memahami membaca kalimat zikir, akhirnya tengok begitu mudah kita memahami hadis, terlalu dangkal. Hadis Nabi sahih riwayat Muslim, Nabi beritahu kita, siapa saja yang man sabbahallaha dubura kulli salatin, sesiapa yang bertasbih, mana baca subhanallah lah, lepas usai solat, salasan wala salasin, 33 kali, memuji Allah 33 kali, membesarkan Allah 33 kali. Dalika, Nabi kata, itu semua ada 99 kali. Wa tamamul mi'ah, dan untuk mencukupkan 100, baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ghufirat khotoyahu, diampun seluruh dosa dan kesalahannya, walau kana mithla zabadil bahri, walaupun adalah ianya dosa itu seumpama buih laut. Pemahamannya sangat dangkal. You baca aja alhamdulillah, beres. Bukan hadis yang salah, akhirnya tengok
Ini ada satu kisah benar ya. Ini kisah benar. Pemahaman yang salah, pelaksanaan masih tak betul, pasti. Sebab pemahamannya take for granted, terlalu dangkal. Dan sudah diwarisi atau diwariskan berturun-temurun. Ada satu pengalaman yang waktu itu saya pun terkejut. Ketika masih menuntut, ya, borak dengan kawan, ya biasalah, namanya saya pelajar, masih suka borak sana, borak sini, borak sana. Tapi karena ada majlis-majlis borak yang bagus, jadi kami bertiga berlainan kuliah, berlainan fakulti. Kawan saya ambil Usuluddin, fakulti Usuluddin, tapi di universiti yang sama. Saya ambil Quran dan hadis, tafsir dan hadis. Kawan saya yang seorang, karena dia Kristian, dia ambil fakulti hukum, undang-undang Malaysianya. Dia Kristian. Dari borak dah selalu jumpa tu, ya, karena semua ingin tahu. Tah macam mana kawan saya yang belajar di fakulti Usuluddin ni tegur kawan kita juga yang belajar undang-undang ni, Kristian. Kata, kamu kenapa esok gimana? Dah besok saya tak bolehlah besok hari Ahad kan. Saya nak pergi gereja. Saya pergi gereja. Dia kata, awak pergi gereja, buat apa pergi gereja? Hari tu tak pergi gereja. Adakah awak tiap minggu pergi gereja? Oh tidak, saya tidak tiap minggu pergi gereja. Hanya rasa-rasa bila merasa banyak dosa, pergi gereja lah. Berdasarkan dosa, pergilah untuk mendapatkan pengampunan. Apa itu? Macam mana dapat pengampunan? Kata kawan saya. Saya pun ada di situ. Ya, senang, kita pergi gereja, jumpa padri, buat confession, buat pengakuan, i'tiraf bidzambi bahasa Arabnya. Bahasa Melayunya confession. Bahasa Arabnya dalam surah Al-Mulk, al-i'tiraf bidzambi. Ada bahasa Arabnya, ada. Quran lebih dulu daripada confessionnya. Tapi kita lebih suka Melayunya kan dari Arabnya. Jadi apa ulan? Ya gitu. Balik berapa lama? Ya paling tak setengah hari lah. Jadi macam mana awal? Ya kami keluar rasa bersih, rasa tak ada berdosa, karena dosa seminggu yang lalu telah. Kawan saya kata, begitu mudah kamu dapat pengampunan. Mudah sungguh agar kamu mendapatkan pengampunan daripada Tuhan bagi segala dosa. Hanya perlu buat gini habis. Patutlah awak ni biasanya bila malam minggu, bila Saturday night, cenderung menambah dosa. Patut awak ni bila malam minggu, Sabtu malam minggu, seringkali kami lihat awak cenderung menambah dosa terlebih dahulu. Sebab besok pagi, jadi akhirnya tak takut dosa. Mudah sungguh ya kamu. Ya kita pun rasa lah mudahnya orang Kristian dapat pengampunan ya. 1 minggu ke 2 minggu, 1 bulan hanya perlu pergi gereja setengah hari, habis. Sebab itu mereka tak takut dosa. Tak takut buat dosa. Sebab kalau buat dosa pun nanti, saya dan kawan saya sungguh terkejut. Kawan saya yang Kristian ini, ya namanya dia pelajar undang-undang. Satu di antara syarat masuk itu undang-undang mesti rajin bacalah. Kalau tak rajin baca, tak payah masuk undang-undang lah. Ini belajar di undang-undang, hari-hari main congkak aja. Mesti rajin baca biasanya kan. Memang rajin. Apa yang dibaca tak tahu. Saya pernah tanya, ada ke itu di pelajar? Tak. Hanya untuk mengasah minat membaca. Sebab syaratnya hanya satu aja. Rajin baca, rajin fakta. Saya kata kirim salam lah kalau belajar macam ni. Termasuk yang dibaca yakni hadis Nabi. Kalau ada bukan dia. Dia bukan Islam.
Bayangkan. Salah, dia boleh argue kita, kamu fikir, kamu kata agama kami mudah mendapat pengampunan. Hanya dengan begitu kamu fikir agama kamu lagi mudah. Dia terkejut kawan saya. Macam mana? Bukankah dalam agama kamu lepas sembahyang, setiap kali baca ini habis dosa, walaupun dosa sebanyak pun. Iya ya. Kan itu hadis Nabi kamu yang kata, lepas sembahyang ini, lepas salam ini. Masa itu ya, karena kita baru mungkin dalam semester 3 ke 4 macam itulah. Jadi tak boleh jawab. Saya tenganga, dia tenganga. So, ialah hadis tu begitu kan, matan dia, sanad dia. Dan saya yakin sekarang pun masih banyak tenganga kalau dihujah oleh orang Kristian. Agak kamu lagi senang, hanya perlu baca sekian, solat. Bahkan saya perhatikan ada yang bukan laju, solat. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, la ilaha illallah. Habis. Kalau tidak yakin, ya mendustakan Nabi. Nabi kata dihapus dosanya tau. Tapi kalau kita yakin, mana dengan begitu hapus, apa mudah sangat. Inilah yang saya kata pemahaman take for granted. Dan ini sudah turun-temurun. Kita tak boleh bezakan antara membaca kalimat zikir dengan berzikir. Orang yang setakat membaca kalimat zikir, dosanya tidak diampun. Yang berzikir itu yang diampun. Masalahnya, adakah yang telah selepas solat itu berzikirkah atau membaca kalimat zikir? Jangan-jangan hanya membaca kalimat zikir. Orang yang berdoa, pasti Allah akan kabulkan. Orang yang membaca doa, kirim salam. Lain. Dalam bab ihsan lain, bezanya jauh sekali. Jauh sekali. Sebab itu Allah kata fasabih bismi rabbikal azim tadi. Yani sebelum tasbih, sebelum subhanallah, tengok. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Barulah selepas tadzakur, selepas tafakkur, dan tafakkur ini fi'il mudhari', maknanya berterusan. Objek tafakurnya apa yang Allah cipta di langit dan di bumi, sehingga tahu benar, berusaha untuk tahu benar sebenar-benarnya. Setiap ciptaan Allah semuanya ada manfaat. Karena selama ini sebelum dia bertafakur, dia sering bersuudzon, sering berburuk sangka bahwasanya ada benda yang dicipta oleh Allah yang sia-sia, atau paling tidak mengetahui apa kebaikan di sebalik ciptaan. Setelah diperhatikan rupanya, Masya Allah, agungnya lah ciptaan ini. Luar biasa Allah menciptakan. Kenapa ayam berbeza dengan itik umpamanya? Sungguh luar biasa kenapa Allah ciptakan air liu walaupun orang tak suka. Dan dia tahu hikmah manfaatnya luar biasa. Akhirnya selama ini yang suka merasa air liu lah, jijik lah. Akhirnya subhanallah, Rabbana ta'ala, ya Allah, engkau tidak cipta. Bila kita kata Rabbana ma khalaqta hadza batilan, jangan hanya di mulut. Kita sudah tahu yang dia tidak sia-sia. Kemudian kita subhanallah, Maha suci engkau ya Allah. Kenapa? Selama ini kita sudah salah faham tentang Allah, sudah salah persepsi tentang Tuhan. Kalau itulah yang memang memakan masa ya mas sekalian. Memang masa, dan zikir kita, tasbih kita boleh menghapuskan dosa. Tapi kalau subhanallah Subhanallahil-azim, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, Allahu akbar, apa dia fikir hapus dosanya? Allah, ya harap-harap diampun dosanya, itu aja lah. Tapi kalau hanya dengan begitu diampun dosanya, agama Islam jauh lebih mudah dalam bertaubat banding Kristen. Kasihan orang Kristen. Tapi kita kata orang Kristen, senang agama kamu ya, hanya jumpa padi mengaku habis. Bukan nabinya yang salah, bukan hadisnya yang salah. Pemahaman kita yang sudah turun-temurun yang perlu diluruskan. Al-mafahim yajib ayusahha. Fahaman-fahaman yang wajib dibetulkan, yang selama ini dianggap sudah betul. Dan itu banyak sekali pengamalan seperti itu dalam masyarakat kita.
Sebab itu Quran tengok, yang bismi tak ada alif, tak ada hamzah, cepat. Sementara yang tasbih kan kaitannya dengan ciptaan Allah, ya perlu fikir, itu rahsia dia. Jadi tidak sama. Ada wasitah, ada alif wasatiyah, dan yang satu tidak ada alif wasatiyah. Ini kerana yang satu memerlukan kita cepat. Yajib alainal wusul ilallah, wajib atas kita segera sampai pada Allah sesuai dengan permohonan kita dalam Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, siratal mustaqim, jalan yang lurus, jalan yang paling dekat. Jalan yang lurus, jadi jalan yang jarak yang paling dekat. Tidak ada jarak antara dua tempat yang paling dekat kecuali jalan itu mesti lurus. Sebab itu kenapa kapal terbang lebih cepat sampai? Pertama karena kelajuannya, kedua karena jalannya lurus. Kenapa jin ini lebih cepat sampai bila dipanggil? Ya, karena bergeraknya lurus. Kenapa kita lambat? Ya, karena kita suka linggang-linggok. Jin tak ada linggok. Biasanya goyang gerudi itu manusia. Jin lurus. Bila itu dalam jin tak ada dangdut tak ada. Yang suka gitu-gitu tu, yang suka tarian ular naga itu manusia. Lagi pula kalimah Rabb ini mushtarikah. Kalimah Rabb yakni kalimah yang mushtarakah. Mushtarakah maknanya kalimat yang boleh, yang bersekutu. Bersekutu maknanya kalimah Rabb boleh merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala Maha Pencipta. Kalimah Rabb juga boleh digunakan sebagai rujuk kepada manusia. Rabb tidak semestinya bermaksud Tuhan. Kalimah Rabb dalam Al-Quran tidak semuanya bermakna Tuhan, merujuk pada Allah. Sebab ada kalimah Rabb dalam Al-Quran yang maksudnya bukan Tuhan tapi Tuan. Rabb juga. Nasib baik belum kiamat. Saya tunjukkan. Aku dah ada kiamat, rupanya yang itu belum. Ya, alhamdulillah, nasib baik. Tetap sempat jugalah. Lihat surah Yusuf ayat 42. Surah Yusuf ayat 42. Yusuf berpesan kepada kawan teman sepenjaranya yang akan dibebaskan tak lama lagi, supaya Yusuf supaya dia beritahu kepada penguasa negeri itu. Sebab pada zaman itu rupa-rupanya penguasa, orang berkuasa, jadi nak masukkan orang dalam penjara atau tidak ni tak ada rekod. Jadi kalau yang masuk, orang yang berkuasa soal penjara ni ingat, ya cepat keluarlah kawan tu. Kalau lupa, sampai matilah dalam penjara. Sebab tak ada rekod. So itu Yusuf pesan, udhkurni inda rabbik. Itu jangan diterjemahkan, ingatkanlah olehmu akan daku di sisi Tuhanmu, di Allah. Ya, apa ke benda? Maksudnya, sebut olehmu akan namaku ya. Kamu hendaklah kamu sebut-sebut nama aku, beritahukan kepada Tuanmu. Tengok, Rabb di sini mana Tuan? Masih baik sempat tahu. Jadi mushtarak.
Berbeza dengan Allah, tidak boleh dipakai melainkan oleh Dia sahaja. Sebab itu yang diraihkan dengan lafzul jalalah tadi, hamzah wasalnya dihadzafkan, yakni supaya kita ni melakukan amalan yang paling cepat boleh menyampaikan kita kepadanya, yakni sirat mustaqim. Apakah amalan yang paling cepat membolehkan kita sampai kepadanya? Ya siratal mustaqim, ya siratal ladzina an'amta alaihim. Tidak boleh keluar daripada siratal ladzina an'amta alaihim. Cepat, pantas. Ada yang 20 tahun sudah sampai pada Allah, walaupun baru 20 tahun. Dalam satu riwayat, wallahu alam tepatnya umur berapa, Nabi Ibrahim alaihissalam diriwayatkan waktu itu umurnya baru 16 hingga 17 tahun. Maknanya sangat remaja lah. Ketika Nabiullah Ibrahim bersedia dibakar oleh Namrus. Kerana ketegasannya memperjuangkan, mendakwahkan kalimat tauhid, Ibrahim yang keseorangan tanpa penyokong itu, ya kena tanggung risiko lah. Risikonya yakni dihukum bakar. Seorang diri Ibrahim, tidak ada penyokong, tidak ada yang membelanya. Dengan ayat mudah, Ibrahim rela bersedia mati kerana mempertahankan kalimah tauhid. Cuba renungkan betul-betul. Bila Allah takdirkan waktu itu Ibrahim mati terbakar, dia terus diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa hisab. Cepat sungguh Ibrahim sampai pada Allah. Itu namanya bismillah. Walaupun umur baru 17 tahun. Ada yang lain 17 terbalik, belum sampai pada Allah. Masih jauh sekali. Masih jauh. Sehingga semakin terasa ya rahsianya. Nabi bersabda, setiap kali kamu nak melakukan amalan, bacalah bismillah, bismillah, bismillah. Harap-harap amalan perbuatan kita lakukan ini memudahkan kita cepat sampai pada Allah. Tidak perlulah melangkaui memanjat hamzah. Sebab kalau bismi rabbika kan kena panjat hamzah dahulu. Terus. Jadi tak semestinya cepat ni maknanya 100 tahun. Tidak, 18 tahun tu. Nabi Ibrahim 17 tahun. Jika sekiranya Allah kendaki waktu itu Ibrahim meninggal, terus diterima. Ada yang 25 tahun, ada yang 30 tahun. Jadi bukan faktor angkanya. Seberapa cepat seseorang wusul kepada Allah, itu yang Allah mahukan. Itu yang Allah mahukan. Seberapa cepat. Ketika Ashabul Kahfi dikejar-kejar oleh penguasa karena menyatakan keimanannya pada Allah sahaja, dikendaki nyawa mereka, hidup atau tangkap, hidup atau mati, Ashabul Kahfi untuk sementara berlindung dalam gua. Berapa umur Ashabul Kahfi waktu itu? Quran kata innahum fityatun, pemuda. Dan dalam kaidah bahasa agama, pemuda ini yakni tidak lebih daripada 25 tahun, mana ke bawah, 25 tahun ke bawah. Sangat muda. Untuk ukuran sekarang muda, belum pun mereka berkeluarga. Jika sekiranya ketika mereka berlindung dalam gua semata-mata karena mempertahankan akidahnya, meninggalkan kampung halamannya, kemudian mati di sana, Allah tidak tidurkan, tapi Allah terus matikan, masuk surga. Sebab walaupun masih remaja, telah wusul kepada Allah. Bismillah, bismillah. Itu yang dimaksudkan. Allah mahukan segeralah kamu sampai padaku, segeralah. Berbeza dengan bila kita memuji Allah, bertasbih, sabbih bismi rabbikal adzim, sabbih itu pujilah. Bila memuji perlu tafakur. Bismi ada. Contohnya dalam surah Al Imran itu,
fikirkan itu, fikirkan ini, baru kemudian Masya Allah, Subhanallah, selama ini rupanya saya dah berdosa rupanya. Saya fikir salah Allah menciptakan, menentukan keputusannya. Sebab bila kita perhatikan rumah A, rumah B, taklah jauh jaraknya. Rumah A dihuni oleh 9 orang. Rumahnya buruk, orang tuanya susah, anaknya ramai, dan kebanyakannya sakit. Makan minum susah, apatah lagi berubat. Sementara ya hanya lebih kurang 100 ke 50 meter ke daripada rumah A ada rumah B. B itu rumahnya besar, karena B itu banglo. Anak hanya 2 orang. Ahli keluarganya campur hanya 5 orang, campur pembantunya. Bilik ada 26. Makan lebih daripada cukup, kendaraan lebih daripada cukup. Sehat walafiat, tak pernah ada yang sakit. Walhal jika sakit mampu berubat. Kalau kita perhatikan dengan agak jauh sedikit, fikir macam mana ya, itu Allah yang cipta, itu Allah yang cipta. Tapi kenapa ya? Kenapa Allah tak bagi rezeki lebih kepada yang anaknya ramai dan susah supaya mampu ni? Dan kenapa orang yang kaya raya, yang anak sikit tadi jarang sakit? Wah, bila sakit pun macam mana ya? Macam mana ya? Kita belum dapat memahami dengan baik ketetapan Allah. Atau jangan-jangan karena kita belum dapat faham dengan baik, setan bisikkan. Dalam hati kita terlintas, di mana letak keadilan Tuhan? Sering kali seperti itu, setan bisikkan. Tengok di mana dan. Itu yang saya katakan tadi. Nak kata Allah tidak ada, tidak berani, takut dosa. Tapi nak kata Allah ada dan menjelaskannya, tak mampu. Macam mana supaya dapat menjelaskan keadilan Allah, kebaikan di sebalik ketetapan tadi? Ya, kena tafakur lama lah, kena tadabbur lama-lama lah. Selepas bertadabbur lama-lama, memerlukan masa yang panjang, baru Subhanallah, Maha suci Kau ya Allah, daripada andaian yang hambamu andaikan tempoh hari. Hambamu sudah berprasangka yang bukan-bukannya. Rupa-rupanya benar-benar Engkau maha bijaksana, menciptakan itu anak ramai dan susah, menciptakan ini sikit dan senang. Tapi ini setelah kita berfikir panjang. Sebab itu yang ini jadi susah, yang ini senang, yang itu sakit, yang ini sehat. Ini kaitannya dengan Allah ke Rabb. Ini susah, ini senang, ini besar, ini kecil, ini banyak, ini sikit. Itu kerja Rabb, kerja Allah. Rabb itu rububiyah. Itu memahami sifat-sifat rububiyah perlu masa. Kita perlu untukkan masa. Jangan hanya kenapa kamu itu ini cantik, ini tak cantik, ini pokok kelapa, ini pokok ini jambu, ini udahlah, iman ajalah. Aku iman. Aman tu samina wa ta'na ya Allah, saat tak nak pening-pening. Hai. Tapi setelah disuruh pula aqimus solah, dirikanlah solat. Dulu ke samsi ila ghasaqil lail wa Quran al-fajr. Siang, malam, pagi Nabi jelas 5 kali dikasih jangan tinggal ya. Kejap. Apa sebab sampai 5 ni? 5 tu semuanya. Yang ini pula nak di sini kan. Bila nanti kamu meninggal, anak lelaki 2, anak perempuan 1 bagian dia. Bila umpamanya ni ada anak, isteri 1/8 ya. Kalau tak ada anak, baru 1/4 ya. Jadi macam ini, macam mana? Yang ini, kejap. Ini apa pula ini? Ini tak aci. Yang itu pula menggunakan cuba nanti. Kan terbalik. Yang Allah suruh kita tadabbur tafakur, yakni ketika setiap kali makan cili. Kenapa cili pedas? Gula mandi. Itulah yang Allah suruh fikir. Suruh kita gunakan ini sehingga akhirnya kita kata
Subhanallah. Bukan hukum hakamnya yang dah ditetapkan. Untuk sampai pada Allah cepat. Jangan banyak fikir. Gunakan kekuatan iman. Yang perlu masa yakni untuk bertasbih, supaya tasbih ini betul-betul bertasbih, bukan membaca kalimat tasbih. Burung kakatua tu membaca kalimah tahlil tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itulah. Iya. Subhanallah, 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 subhanallah. La ilaha illallah. Takkan kita hamba Allah sebagai khalifah, tasbih kita, zikir kita hanya macam babrak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pandai tu. Maklum tu burung tu dipelihara oleh tok guru. Jadi pandai. Kalau dipelihara oleh penyanyi dangdut, pasti beri dangdut. Adalah. Kasihan akhirnya. Walaupun dia pancing la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilallah. Tak tahulah siang malam itu aja. Apalagi kalau kita mulakan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu, ya hanya itulah zikir dia. Apa kita kata burung itu berzikir? Tidak sama sekali. Sebab itu ketika dia menemui ajal, dia tak baca la ilaha illallah. Baca wa. Burung kakatua ketika menemui ajal, dia tak baca la ilaha, walaupun sepanjang hayatnya la ilaha illallah, la ilaha. Kenapa? Dia tidak sedang berzikir selama ini. Coba bayangkan kalau kita waliyadzubillah, subhanallah, hari-hari la ilaha illallah, tapi ketika nak ajal malah tak boleh menyebut. Karena hanya di sini membaca kalimat zikir, bukan berzikir. Itu yang perlu kita tangisi setiap saat. Wajib kita tangisi kalau seorang diri. Tidak boleh menyanyi, tak apa, jangan menangis. Tapi bayangkan kalau kita hanya macam bab buaya, mungkin karena silap. Sepatutnya untuk Allah, bismi, cepat, jangan banyak fikir. Suruh solat, ya terus saja solat. Suruh bakti pada mak bapak, walaupun mak bapak jahat, ya terus, sebab Allah kata. Kan Allah yang suruh, tetap berbaktilah kamu pada mak bapak walaupun. Dari logik akal, bila orang tua jahat, ya anaknya bolehlah sesekali balas jahat. Kan begitu. Kalau ikut keadilan. Tapi tanya Quran, tak boleh. Tak boleh. Sungguh pun orang tua kamu tu kafir sekalipun, kamu tetap wajib hormat. Kan pelik, wahai dia kafir musuh Allah SWT. Ya Allah yang kata begitu, sudahlah terima, amalkan. Jadi jangan didiskusikan kalau masalah yang kaitannya Allah. Yang kita wajib diskusikan yang sana tu rububiyah. Sekarang ni terbalik kadang-kadang. Ya akhirnya lambat nak sampai pada Allah. Ramai jamaskan orang yang sampai diskusi tu. Nanti kita lagi masuk Ramadan, gaduh lagi 8 ke 28 tu. Tapi dia sendiri tak pernah lah solat. Kalau solat pun malasnya setengah mati. Apa kita fikir yang memulakan kita masuk surga tadi? Perbalahan yang 8 urusan. Tengoklah sekejap lagi kan muncul itu pertanyaan. Dan ini salah, nanti saya tengok saya punya apa namanya, milik saya pasti banyak pertanyaan itu. Sebab itu tiap tahun dulu. Sehingga saya sudah sediakan jawapannya hanya sekali saja. Sudah saya boleh agak. Didiskusikan. Jadi macam mana ya benda-benda yang malah didiskusikan sampai bersusah payah. Sebetulnya tidak boleh begitu. Bab akidah, bab Allah jamaah sekalian lebih dipercayai. Jangan terlalu. Ya contoh Imam Malik itulah, sangat mudah. Imam Malik, Allah berfirman, Allah itu istiwa di atas aras. Kan? Ala arsis tawa. Macam mana istiwa? Istiwa tu dalam bahasa kita duduk bersila. Macam mana lah istiwa Malik? Malik kata, ya hal istiwa maklum. Istiwa itu sesuatu yang telah diketahui sebab Allah bagi tahu, maklumlah. Wal imanu wajib, beriman padanya wajib.
Wal kaifiyatu majhul, caranya majhul, satu yang tak mungkin kita mengetahui. Wasu'alu anhu, memperdebatkannya haram. Ya sudah, sebab itu kaitan dengan Allah sudah percaya. Jangan di Adapun yang ciptaannya kita suruh fikir. Memikirkan ciptaannya itulah memakan masa. Sebab itu rububiyah. Sabbih bismi rabbikal azim. Contoh, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidakkah kamu perhatikan kepada unta bagaimana dicipta? Coba. Apakah kita pernah memperhatikan unta sehingga mengkagumi ciptaan Allah yang ada pada diri unta? Tanpa kita sedari, setelah hati kita kagum, terkeluar ucapan suci subhanallah. Atau jangan-jangan ayat itu hanya dijadikan perdebatan. Afala yanzur salah ilal ibili khuliqat. Coba kalau hari-hari akhirnya kita bilang khuliqat. Ayat itu bukan untuk itu. Okeylah, mula-mula setakat itu, tapi takkan terus itu aja dah berpuluh tahun. Khuliqat. Wal ayatnya, tidakkah mereka perhatikan bagaimana unta diciptakan? Sebenarnya menjawab pertanyaan itu yang lebih penting daripada betul ya mas. Inilah tasbih. Perlu masa. Memang perlu masa. Sebab iya unta. Macam mana unta? Okeylah, karena kita bukan hidup di negeri unta. Ya tengok yang lain lah. Kan selepasnya juga ada wa ilas samai kaifa rufi'at. Oh, langit jauh sangatlah, tak faham. Lagi dulu bukan minat sangat tentang astrofisik, astronomi. Ya kan ada wa ila jibali kaifa nusibat. Nah, masalahnya saya ini bukan orang gunung, saya orang bandar. Ya okeylah wa ila ardi kaifa istihat, bumi. Nak jawab apa? Ya masalahnya saya ini bukan makhluk bumi. Ya takkan itu. Sekarang coba jawab dengan jujur, ikhlas, terbuka, muhasabah diri. Sudahkah kita jawab itu? Kan belum kan? Kalau belum, maknanya kita masih jauh. Kalau sudah tetapi belum sempurna, alhamdulillah, paling tidak sudah ada usaha menjawab. Jadi tumpuannya sudah mulai berbeza. Iya. Macam mana ni bumi dahulu asal usulnya? Ya, belajarlah sikit-sikit tentang bumi. Jangan ini ayat ni ni tak apalah, ini serahkan sajalah pada gunung. Saya bukan orang gunung. Saya orang Bandar. Subhanallah, bagi saya jauh daripada tujuan Al-Quran diturunkan. Kita belum dapat membezakan antara bismillah dengan bismi rabbik. Kita belum dapat mengamalkan misi yang disampaikan oleh Allah dengan menyebut hamzah wasal dan dengan menghadzaf. Yang ini perlu, memang perlu. Iya, kejap-kejap. Ya Allah, kejap. Ya Allah, ya gunung-gunung. Macam mana asal muasal gunung yang tiba-tiba jadi begitu? Kan begitu kan? Nusibat tu maknanya ditegakkan. Ditegak bukan maknanya terus muncul seperti ini, bukan. Bukan. Kalau kita tahu dalam Mu'jam Al-Arabi, nusibat, nasobat itu maknanya sesuatu yang asalnya tidak ada. Kosong sama sekali. Ibaratnya kita tengok pokok pisang. Benih kita tanam. Sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu, sebulan, kemudian pokok pisang tadi nampak makin dan akhirnya kelihatan. Itu nusibat. Ini bermakna gunung asalnya tidak ada. Rata. Kemudian dia naik sikit-sikit hingga sampai menjulang tinggi. Dan dalam kalimat nusibah juga tersimpan makna yang tersembunyi, yang sangat dalam, yang sangat tersembunyi sekali dari bahasa. Benda yang dipancakkan, baik, ini gelas, ini botol. Saya letakkan di sini, di atas meja. Ini belum dikatakan nusibah, walaupun asalnya tidak ada. Ini baru dikatakan mungkin separuh nusibah sebab tertegak. Mana nusibah? Ya, benda itu tertegak seperti ini, botol. Berapa inci ini panjangnya?
15. Okeylah, panjang sini lah. Itu tak penting, incinya tak penting. Ya, sepanjang ini lebih kurang. Perkataan musibah, yakni merupakan bahawa botol ini yang tidak kelihatan di permukaan, maksudnya yang terbenam di bawah meja ni lah, 3 hingga 5 kali baru disebut musibah. Maknanya lebih panjang. Dan betul, Masya Allah, gunung rupanya. Belajar tentang gunung, walaupun kita dahulu mungkin tidak minat ilmu gunung. Terkejut kita baca musibah tu. Gunung Kinabalu berapa tingginya? Tak pernah mengukur, tidak mengapa. Himalaya. Kalau gunung Kinabalu setinggi itu daripada tanah ini, tahukah kita yang terbenam dalam perut bumi 3 hingga 5 kali panjangnya? Tidak sama. Dan itu yang Allah suruh. Dan tahukah kita yang mula-mula menterjemahkan wa ilal jibalika musibat bukan orang Islam, tapi orang kafir, orang yang tak baca Quran. Orang Islam masih banyak yang belum tahu tentang, walaupun sedikit tentang gunung. Ya paling-paling tahunya daki gunung, cuti di gunung, paling-paling itu. Ya rugilah, rugi. Susah katanya nak bismi rabbika susah. Sabbih bismi rabbikal azim itu susah. Akhirnya kalau kita disuruh sabbih bismi rabbikal azim pun, ya cara kita melaksanakan perintah tadi subhanallah. Ya, kita hanya mengucap subhanallah, kalimat tasbih, bukan bertasbih, mengucapkan kalimat tasbih. Tidak sama dengan bertasbih. Bertasbih perlu tafakkur. Tasbih perlu tadabbur. Tasbih perlu tamahul. Karena apa? Karena bismi rabbika ada. Bila ada hamzah tu maknanya jauh. Lainlah dengan Allah. Bila ada fikir tentang Allah, ya sudah. La tafakkaru fi dzatillah. Jangan sekali-kali kamu fikir tentang zat Allah. Jangan kamu fikir tentang dia, Jangan. Tapi fikirkan ciptaannya. Artinya apa yang datang daripada Allah, terima. Quran bagi tahu kita, dalam Al-Quran Allah bagi tahu kita, maka lil mu'minin wal mu'minin idza qadallahu wa rasul amran ayakuna lahumul khiyarah fi amrihim. Apabila Allah dan Rasulnya telah menetapkan satu urusan bagi orang mukmin, tidak sepatutnya mukmin laki, mukmin perempuan masih nak pilih-pilih, berfikir-fikir. Tak boleh. Bila Allah kata merah, terus terima merah. Tak perlu tanya kenapa merah, kenapa tak biru. Boleh tak tinggalkan. Jangan. Tidak ada hak. Itu mana kepada Allah ni cepat. Tapi nak menyucikan, nak bertasbih perlu masa. Itu bismi. Dan ada hamzah dan ada tidak. Sebab itulah kalimat yang dibuang hamzahnya dirangkai dengan lafzul jalalah. Bismillah 3 kali. Sementara yang disebutkannya 4 kali, yang semuanya dirangkai dengan Rabb. Bismi rabbika. Itu dijelaskan di dalam ilmu ma'ani. Penjelasannya sangat luas, apalagi kalau kita kaitkan dengan hakikat zikir. Sangat-sangat luas. Tapi bahasa balaghah sebagai alat untuk memahaminya. Jadi tidak sama. Dalam terjemahan mungkin sama. Bismillah dengan nama Allah, Bismi rabbika dengan nama Tuhanmu. Sama bahasa. Tulisan pun sama, dengan nama Allah, dengan nama Tuhanmu, tulisannya sama. Dengan nama tulis sama. Tak ada dengan nama Allah. Macam mana bisa tulisan dia? Sama lah. Kalau dalam bahasa Melayu sama. Bahasa Arabnya, penulisan itu berbeza. Demikian juga dalam contoh-contoh yang lain. Mungkin yang itu betul ya, memang tidak ada alifnya ya. Bismillah. Yang bismi rabbika ada. Saya tidak tahu nanti yang sohibun, yang sibun, sebab ini kaidah ini berdasarkan Rasam Utsmani. Ro'a, kalau kita lihat nanti ada ro'a dan ro, tulisannya ro, alif, kemudian hamzah. Ro'a.
Ra, alif, hamzah. Ada tulis ra, alif, hamzah di atas itu dan ya macam tu. Tulisannya pun berbeza. Ashabu, ashabun nar, ashab. Di ashab tulisannya hamzah, shad, ha, ba atau hamzah, shad, ha, alif, ba. Dalam Al-Quran. Katalah ashabun nar ke, ashabul jannah ke. Hamzah, shad, ha, alif, ba atau hamzah, shad, ha, ba yang atas haknya ni dibagi tanda itu. Nah, disitulah yang saya kurang pasti Quran yang Yamah pegang itu. Sebab beza ditulis ashab dengan alif dengan ditulis ashab, alif tak ada tapi di maknanya lain. Maksudnya message dia lain. Begitulah. Sahibun ditulis sahibun yang pertama kan tak ada alif. Hanya ditulis ini. Dengan sahibun yang kedua, message yang tidak disampaikan berbeza. Dan dalam Quran berbeza itu. Walaupun terjemahan Melayu sama, begitulah. Jadi dan bezanya sangat jauh. Bezanya sangat banyak. Walaupun bunyi sama, makhraj sama. Makhraj sama ya? Makhraj sama, bunyi sama. Bacaan nya sama. Sahibun juga. Dua harakat juga. Bila semuanya sama dari sudut ilmu yang lain, tapi kenapa dia? Bila ada perbezaan, maknanya ada perbezaan. Jangan dilihat dari sudut tajwidnya, jangan dilihat dari sudut sorafnya, jangan lihat dari sudut bahasanya, jangan lihat daripada sudut nahwunya, dan pastilah ada ilmu lain yang boleh menjawabnya. Begitulah maksudnya. Saya hanya tidak tahulah dalam yang Quran yang Jamaah pegang tu sebab saya ada banyak Al-Quran tu yang ya walaupun dikatakan Rosman Quran yang beredar di Malaysia Rosam Ismani, tapi tidak sama. Setengah tu tulisan dia, bukan bacaannya. Maksudnya Rosam dia, Rosam penulisan. Jadi bila tak sama, ya sulit sikit. Sedangkan kaidah balaghah Al-Quran berdasarkan Rosam Ismani yang asli. Itu mungkin nanti saya tidak tahu pasti Quran yang sama atau tidak. Ya, itu saya sempat disampaikan. Mudah-mudahan diberkati. Wallahu a'lam.